aleyküm, aziz dostlar! Bugün men sizge oquycam Quvurçıq Rafti. Rut Eysvort, ingliz yazıcısı, tercime etken Arzı Aliyeva. Quvurçıq Rafti. Quvurçıq Rafti ve sürpriz. Quvurçıq Rafti hap-qara qoqlaçıq. Onıñ yüzü qara, saçı qara, közleri qave renkli, ağzı qırmızı, tişleri ise qara kibi beyaz, qar kibi beyaz. Ya onıñ lağabı ne içün Quvurçıq olğanını bilesizmi? Sebep saçlarında. Qoqlanıñ saçları quvurçıq, şunıñ içün onıñ adı Rafti-Tafti. Quvurçıq Rafti saba erte turmağa sevmey. Sabalarnıñ birinde turmağa vaqıt keldi, Quvurçıq Rafti, dedi anası. Men turmağa istemeyim, dedi Rafti. Sen sürpriz isteysiñmi? dep soray anası. Quvurçıq Rafti sürprizlerni pek seve. O közlerini patlatıp, Ebet, dedi. Men saña sürpriz azırladım. Tez tur, dedi anası. Quvurçıq Rafti sürprizni körmege pek istey. Sürpriz lezetlimi, lezetlimi? soradı o. Yoq, lezetli degil, dedi anası. Men onı aşap olurımmı? Ya oynap olurımmı? Yoq, sen onen oynap olamazsıñ. O nedir? O yañı qırmızı pidjaq. Pidjaqmı? Bu yahşı sürpriz degil. Men böyle sürprizni begenmeyim. Dedi quvurçıq Rafti. Amma picaqnıñ beş cebi sıçrap turdı, o pek bahtlı edi. Begenseñiz, aziz dostlar, yazıñız bizim kanalımızğa ve qoyuñ bizge layki.